share ke channel teman aku dengan cara like, komen, dan subscribe channelnya Sekehe Jaoq. Dan jangan lupa share ke seluruh sosial media Anda.